بوو نەورۆزا خwe li dar xistibaya ji ber korona. Îsal wek hûn dibînin yanî milet pir hatiye, pir kêfxweş e. Yani car dî ji me re baş e em karîbin li vê dekê em zarok pêş zarokê xwe bikin ku bê Newroz çawa ye, bê bê cejna me Kurda çawa ye. Lê kêfa me piçkî temam nabe ji ber dilê me bi ser miletê me ve ye li Rojava em Newrozê li wan jî pîroz dikin. Newroz bi xwe sembola azadiyê ye hêviyê min ji Newrozê re ku ev Newroz li hemû miletê menî Kurd pîroz be bi taybetî li miletê menî Rojava ê ku ana di bi rastî di asta gelekî teng de dijîn em em bi hêvî ne ku ku Newroza bê em karîbin di nav miletê xwe de em pîroz bikin li wê dekê. Em Kurdê ji derve êwke niha em dijînin li bajarê Bochum ê Elmanya û em her sal derdikevin ji bo vê eyda wetanî ya Kurdî û em miletê xwe yê ji derve û yê hundirû em hemûka pîroz dikin. Hêviya me ji miletê me yê Kurdî yê ji derve Em înşeallah her sal kêf û xweşî bin û eydeke pîroz bê. Înşeallah ev salê bê em ê ji re eyda xwe li Kurdistanê çêkin. ئێمە سی ساڵە لە ئەڵمانیاین هەموو ساڵێکیش جەژنی نەورۆزمان ئەگەر بە تەنها بێ ئەگەر لەگەڵ خێزانی خۆمان بێ جەژنی نەورۆزمان کردووە. ئینجا ئەوەی ئەمڕۆ کە ڕۆژێکی ئاوا پیرۆز و خۆش لە ئەڵمانیا کراوە دوای دوو ساڵ نەهامەتی کرۆنا و ناخۆشی کرۆنا ئەوە شکر زۆر زۆر خۆشحاڵی کردون کە ئەم هەموو خەڵکە بە دڵی خۆشەوە هاتون بە جلی کوردیەوە بە هینەکەن خواردنی خۆشیان هێناوە زۆر دڵم کرایەوانێ زۆر زۆر پێ خۆشحاڵ بووم ئاواتمەوە کورد دائیمەن یەکگرتوو بێ بۆ ئەوەی لە داهاتووە ئیشەڵا هەموو کوردستان هەر چوار پارچە کوردستان پێکەوە نەورۆز بکەین. ئەوە ئاواتی وابزانم هەموومانە و منیە و هەموو گەلی کوردە و.